З вамі Зміцер Лукашук. Мы зноўку на вуліцах Мінска апытваем мінакоў, ці хадзілі яны ўжо, ці пойдуць яшчэ галасаваць датэрмінова. Не, еще не ходили. А калі пойдзеце? Как в дату, назначенную выборов. То есть датэрмінова галасаваць не хочаце? Ну нет, зачем? Ну-ка, раней уже, как бы так сказать, отдал свой голос и ходишь спокойно. Нет, мы никуда не торопимся. Скажите, а ці прагаласавалі вы уже? Нет. А чаму? Вот 18-го. Пришли в школу, уже вам тут прапаноўваюць датэрмінова. 18-го я проголосую. Я рядышком живу. А чаму не хочаце датэрмінова галасаваць? Доверия меньше. Датэрмінова не пойду, в день пойду. А чаму не пойдзеце А датэрмінова? зачем? Ну, выканаў грамадзянскі абавязак і свабодны. Не, в день пойду. Нет, пойду в воскресенье. А датэрмінова чаму не хочаце схадзіць? Вы знаете, ну вот пойдем всей семьей просто-напросто. Я, муж и сын. Поэтому вот пойдем в воскресенье конкретно. Датэрмінова не хочаце галасаваць? Не. Чаму? А еще рано, я свободный человек, так что я на пенсии, мне спешить некуда. Еще нет. А чаму не? Калі пойдзеце? Воскресенье. А датэрмінова вот не Ну думаете? зачем? Ну, уже, как говорится, отдал свой грамадзянскі абавязак, выканаў і Мы пайшоў. отдадим свой грамадзянскі абавязак в воскресенье. У суботу пойду. У суботу, ну, суббота — это датэрміновае галасаванне, то есть Да. не ў дзень галасавання. Потому что в день голосования я буду отсутствовать у Минску. Ці хадзілі вы ўжо галасаваць? Нет. А калі пойдзеце? К сожалению, нет времени. То есть увогуле не пойдзеце? Нет, А калі пойдзеце? и ніколі не пойдем. А што так? Так. А датэрмінова не хочаце схадзіць? Не. А чаму? Таму. Ну, магчыма, і датэрмінова прагаласую. Я, ведаеце, разумею і гавару, што гэта не кепска. Калі хто хоча, тады хто прагаласуе. А вы проголосовали уже? Я в день выборов буду голосовать. А досрочно, я считаю, это лапша.